Ленинградны джакълагъан урушлада Семенланы Муратбийни ёлюгю табылып, Тебердде джамагъат къабырлада асырадыла. Эркиншахарда халкъла арасы аграр колледжни бошап, усталыкъла алгъан джаш адамлагъа дипломла бердиле. Хурзукда бурун заманладан къалгъан эски тирменни мекямын джангыртыу ишле тохтаусуз барадыла. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Уллу Ата джурт къазауатны ачы кюнлери узакъгъа кетгенликге, ана-ата джюрекледе къалгъан джарала алкъын сау болмагъандыла. Ол затха ма бу кюнледе Ленинград шахарны джакълай джан берген джашыбыз Семенланы Кертибийни джашы Муратбийни ёлюгю табылгъаны шагъатлыкъ этеди. Андан Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Уллу Ата джурт къазауат эртде бошалгъанлыкъгъа, анда джигитлик этип джан бергенлени бир къаууму алкъын табылып бошалмагъанды. Ол затха шагъатлыкъды кёп болмай Ленинград областда табылгъан джердешибизни ёлюгю. Уллу Ата джурт къазауат башланнганында Семенлени Карбийни тёрт джашы да бирге джуртларын къорууларгъа атланнгандыла. Ала барысы да уруш тюзледе джан бергендиле. Алай а бир уланлары Муратбийни ёлюгю табылмай къалгъанды. Кёп болмай «Святой Георгий» деген излеучю отряд аны тапханды. Мен Лайпанланы Русланма, Иссаны джашыма, атам да фронтовик киши эди. Анам Семенлени Джандет, Карбийни къызы болгъанды. Юйдегилери уллу юйдеги болгъанды. Ата, ана, андан сора джети сабийлери болгъанды. Тёрт къарнаш бла юч къыз болгъандыла. Бу къазауат къыйынлыкъла бла тёрт къарнаш да къайтмай къалгъандыла къазауатдан бери. Юч эгечден да эм гитчечик болуп, джангыз анам къалгъанды. 1920-чы джылда туугъанды ма бу табылгъан джаш. Анамы къарнашы Муратбий. Туугъаны алай болса, бир 1940-чы джыл Муратбийни уллу къарнашы Рафатбий алып барып, Эйский военно-морской училищеге окъургъа салгъан этгенди. 1940-чы джыл. Анда джыл, джыл бла джарым окъугъандан сора, анда школа морских лётчиков деп, Эйскийде, анда окъуй тургъанды. Алай болса, къазауат башланнганды. Буланы дженгил огъунакъгъа Ленинградны тёгерегин фашистле къуршаулагъанла еринде, ма быллай подготовленный, кючлю иги джашланы алып барып, анда немецлени джибермезча, оборона Ленинграда деп алайгъа салгъан этгендиле. Семенлени Муратбийни аты-тукъуму джазылгъан къагъытла табылгъандыла аны сюеклери бла бирге. Алай бла аны ким болгъаны ачыкъланнганды. Семен улу аскер флотда къуллукъ этгенди. Кёп болмай анга уллу сый берип, кесини туугъан джуртунда, Теберди шахарда асырагъандыла. «Святой Георгий» деп поисковый отряд барды. Ма ол поисковый отряд тапханды анамы къарнашын. Была, биз хапарыбыз джокъ эди, бек аман уллу иш этедиле. Мингле бла адамланы табып, адамларына къайтарып, къайтармагъанны братский могила деп, аллай къабырлагъа салып, алай этип, бюгюн-бюгече да алай этип тургъан. Энди орусча да айтырыкъ болурла, кесибизни тилде ол поисковый отрядха бек аман уллу разы болгъанбыз биз. Бек аман уллу иш этедиле. Сау болсунла. Энди андан ары айтырым, ма бусагъатда барып келгенлеринде джашла, алып келгенбиз биз анабызны къарнашын. Биргесине документ да бергендиле, кесини болгъан затчыкъларын да бергендиле. Айтханлары алайды, бу 30 джаш бары да, все они до единого герои, дейди. Орусча ма алай айтадыла да, бары да геройла болгъандыла, булада не звание, не рядовой деп къарамайлы, все они у нас герои. Ата джурт къазауатны заманында джигитлигин, тирилигин кёргюзюп, джауну аллындан артха турмай, джанын аямай къаты урушха кирип, джан берген джигит уланларыбызны бири болгъанды Муратбий. Аны этген джигитлиги унутулмай, джаш адамланы джюреклеринде сакъланныкъды. Халкечлени Зумрат, Мхце Артур, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Хар джыл сайын да июль айны 1-инде аскер къуллукъларын толтура, къралыбызны ичинде, тышында болсун, къазауатлагъа къошулуп, джуртларын сакълай джан берген джашланы эсгере, эсгертмелеге гокка хансла саладыла. Джёгетей аягъында болгъан аллай ишден бу сюжетибизге къарагъыз. Уллу Ата джурт къазауат тохтагъанлы, тап аны аллы бла да айтсакъ, Монголияда, Испаниядан башлап кеслерини эркинликлери ючюн джер юсюнде 70-ден аслам къралгъа болушлукъ этгенди бизни къралыбыз. Алагъа барып, анда джаула бла къазауат этип, джашларыбыз кеслерини интернационал борчларын толтургъандыла. Къралгъа берген антларына керти болгъандыла. Ма бюгюн Джёгетей Аягъы шахарны ёмюрлюк отуну къатына джыйылып, тыш джерледе джигитлик этип джан берген аскерчилени сыйларын Джёгетей Аягъы шахарны депутатлары, администрацияны къуллукъчулары, биринчи номерли школну директору бла сабийлери, медколледжни окъуучулары, дагъыда башхала келип, ёмюрлюк отха гокка хансла салдыла. Аскер къуллукъларын толтура, Ата джуртубузну джауладан сакълай, талай тюрлю къазауатлагъа да къошулгъан джашланы эсгериу кюнлери бла алгъышладыла, саулукъ-эсенлик теджедиле. Бюгюнлюкде республикада талай тюрлю къазауатлагъа къошулгъан аскерчилерибиз кёпдюле. Бери джыйылыугъа къуру бу райондан болмай, башха районладан да келип, кеслерини ыразылыкъларын билдирдиле. Совет аскерле бла Афган къазауатны союзуну тамадасы Мамчуланы Исса бу джылдан башлап бу эсгериу кюн бизни республикада да белгиленникди, деди. Ма бюгюн первый йылда ёлген джашланы, атабыз, бабаларыбыз къазауат этгенден сора къазауатлада болгъанланы эсге тюшюрюу кюндю да. Аллах буюрса, ма бюгюн этген джумушларыбыз, этген дуаларыбыз бизни ёлген джашларыбызны эсине тюшюребиз. Ма бюгюн да къазауатда тургъан джашла да, анда ауушханланы да эсге тюшюрюп, ма бюгюн сабийле да кёрдюгюз кесигиз, студентлерим, и башха сабийле келип, Вечный огоньнга возложение этдик, афганецлени немелерине возложение этдик. Бюгюн аллай кюнюбюздю бизни, потому что День ветерана боевых действий дегенлей, Россияда 17 регионда официальный государственный праздник болуп турады. Аллах буюрса, биз да, акъылыбыз алайды, умутубуз алайды, бизде да республикада джазсакъ, ходатайство, бизни да поддержать этип, государственный праздник болур деп. Афганда 2 джыл бла джарым болуп келгенме мен да. Сора бюгюн кюнде джаш тёлюню, къазауатда болгъанланы мадаргъа кёре поддерживать этебиз, барабыз, келебиз, болушабыз. Ма бу традиция боллукъду да, и бери келген сабийле да эслерине тюшюрюп туруп, унутурукъ тюлле. И биз да аны ючюн джыйылабыз былайда. Кесибизни джашланы, къазауатда ёлген джашланы унутмай, эсде тутуп турууча. Орусда сёз барды да, «Пока о нём помнят, он живой», деп. Биз да аны себепли эсибизге тюшюрюп турургъа керекбиз джашларыбызны. Анда къалгъанланы, анда ёлген джашланы къазауатлада биз эсибизге тюшюребиз, джандетли болсунла, ма бусагъатда дуа да этдик алагъа. Аллаху Тагъала джатхан джерлерин джумушакъ этсин, тар къабырларын кенг этсин. Быллай джыйылыуланы ёсюп келген джаш тёлюге бизни къралыбызны аскерлерини ичинде кеслерини къуллукъларын бардыргъан джашларыбыз ма бу кюнледе да Украинада нацист аскерле бла къазауат этедиле. Анда аталарыны джигитликлерине керти бола, къуллукъларын бардыра, джигитлеча къазауат этген джашлагъа сый бере, джан бергенлени атларын эсгере джаш адамла ёмюрлюк отуна келип, гокка хансланы салып, сый бердиле. Джигитлик унутулмайды. Ол джаш адамланы джюреклеринде ёмюрледен ёмюрлеге атлай сакъланныкъды. Чотчаланы Ахмат, Муков Марат, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Къумуш элни джамагъаты школну стадионуна джыйылып, Къурман байрамгъа атап, уллу къууанч этдиле. Андан репортажны Халкечланы Зумрат бардырады. Къурман байрамны эл бирден джыйылып этген адетни аллын Къумушда былтырдан салып башлагъандыла. Быйыл да элге бютеу къурманлыкъ этдиргенни джумушу, иши, ауурлугъу кёп болгъанлыкъгъа, бирлешгенни татыуун бир таныгъан миллет, чырт да сагъыш этмегенлей, келишдирди оноуун. Джоюмну эмда оюнлада хорламлы болгъанлагъа берилген саугъаланы, тышындан болушлукъ излемегенлей, элни кесини ичинде онгу болгъан адамла алгъан эдиле боюнларына. Къууанчха къуралгъан тепсилени юслери къарачай хантладан берекет бередиле, толудула. Ассаламу алейкум, багъалы жамагъат, кюнюгюз ашхы болсун, багъалы эгечлерибиз. Аллах Тагъала башлагъан къууанчны огъур бла башлатсын. Аллах Тагъала келди бу заманнга да саулукъ бла, эсенлик бла, иман бла, дин бла, къууанч бла жетер насыпны Аллах Тагъала кеси берсин. Уллу ишни адет болуп келип барады, Аллах айтса, кетген жылда кёрдюгюз, былай ашхы къууанч болду. Къууанчны къурамын жарашдыргъанла, айырып жаш тёлю бла гитче сабийчиклеге кёз ачдыргъан ишлеге эс бёлгенлери кёрюнюп эди. Бек ууакъчыкълагъа кюнню узунлугъуна хакъсыз кампет, къалач берип тургъан бла къалмай, кёп тюрлю учалакъла, оюнчакъла да ишлегенлей турдула. Абаданыракъла уа жыгъышып, къол ташатып, жау жипге ёрлеп эрише эдиле. Ма бу къууанчны бек, бу элге къой, бу республикагъа айтылырча бюгюн ма аллай къууанчды. Бек сау болугъуз ма бу къууанч ючюннге. Ёлюмсюз, аурусуз барыбыз да келип, узакъ къууанч бла жетейик. Къазауатда жашларыбыз къууанч бла юйлерине къайтып, биз сюйгенча, кесибиз сюйгенча, алай келип да ма былай уллу жыйылыу этейик. Бюгюн талай жаш, тышында, кесигиз билесиз, Артыста, Къумуш элден кёп жаш барды. Ала, айтханымча, къууанч бла, эсен бла юйлерине жыйылсынла, аналарына, аталарыны къолларына. Къууанчыгъыбыз кёп барсын, бек сау болугъуз, бек сукъландыкъ. Хар элибизде ма былай зат болуп турса, миллет бу затны излеген этеди, бир-бирин кёрюрге излейди, къууанч излейди. Аны этген жашлагъа Аллах саулукъ насып берсин, къызларыбызгъа, эгечлерибизге. Къууанчны уа артыкъ жарыкъ этген а уа элде медресеге жюрюген сабийчиклени Къуран окъуп эришгенлери болду. Биринчи орунну алгъанлагъа саугъагъа къарачай тукъумлу тай, экинчиге 30 000 сом ачха, ючюнчюге да 15 000. Сахнагъа чыкъгъан сабийлени хар бири да окъугъанларын, макъамларын да тамам уста этдиле, таджвидни жорукъларына сыйынып. Сюзюп къарап тургъан устазла биринчи оруннга Батчаланы Даутну тыйыншлы кёрдюле. Конкурсда къошулгъанбыз биз. Алайда айтхан сурала, биз окъугъанбыз сурала. Вообще иги болады обстановка, игиди. Деп сёлешди Къуран окъугъан сабийлени ичинде биринчи орунну алгъан Батчаланы Даут. Сыйлы Къурман байрамны къууанчы къуру къумушчула бла, хоншу элледен келгенле бла болуп къалмай, тыш къыралладан къонакъланы да жыйгъан эди. Къуран окъугъанланы сюзген кенгешде Египетдеги дуниягъа белгили Аль-Азхар аш-Шариф атлы дин университетни устазлары да бар эдиле. Ала бу сагъатда Абу Ханифаны атын Къарачай-Черкес ислам институтну студентлерине дерсле бередиле. Медресени сохталары окъуп бошагъанларындан сора байрамгъа келип тургъан сабийлени барына чыгъып, билген сураларын окъуп, саугъа алыр мадар бердиле. Усталаны конкурсларындан башхалыгъы, хар чыкъгъан кеси сайлай эди нени окъурун. Тырмашхан сабийлеге саугъасыз кетер мадар къоймагъан эдиле байрамны къурагъанла. Къойну союп эмда этин къарачай адетге кёре санлап юлюшле этгенде, эм тири Къоркъмазланы Амир болду. Амир 20 жылы жангы толгъан жаш адам болса да, сынамы, усталыгъы да тамам уллу болгъанын 4 минутдан аз аслам заманны ичине жумушну бажаргъаны бла кёргюздю. Саугъасы да жаш адамны тай болду. Бу усталыкъгъа бизде къаныбыз бар. Атам, атам атасы, аладан ала юретгенди. Юретген мени атам юйде, атта праздникде, аллайда, къурманда, атта къой сойгъаныбыз болса, чакъырып, юрен деп кёргюзтюп биринчи ол юретгенди. Керекди, бек керекди къарачай миллетге. Мал сояргъа, юлюш этерге керек затды. Деп хорламына жолу къалай болгъаныны хапарын айтды жаш адам болса да, баш болгъанын танытхан Къоркъмазланы Альберт хаджини уланы Амир. Байрамгъа жыйылгъан миллет чачылып кетерге кёзю къыймай, къууанч иги кечге дери барды. Къууанчны ахырында уа элни башын кёкге кюкюрт топланы жиберип, тёгерекни кюндюз кибик жарытдыла. Халкечлени Зумрат, Малхожев Олег, Къумуш элден жангылыкъла. Бюгюнлюкде къыралыбызны экономикасын кёлтюрюуде, артыкъ да бек эл мюлк аякъ юсюне салыуда аграр институтланы, колледжлени уллу юлюшлери барды. Бу кюнледе Эркин шахарны аграр колледжини окъууун тауусхан жаш адамлагъа дипломла бериу болду. Андан репортажгъа къарагъыз. 90 жылдан асламны жаш адамлагъа эл мюлкде жерчиликден, малчылыкъдан, техникадан, агрономиядан, аны кибик башха аграр усталыкълагъа юретип чыгъаргъан колледжни уллу магъанасы барды. Не тюрлю тюрлениуле болсала да, андан алгъан усталыкъла ма бюгюн да бек кереклидиле. озгъан кюнледе колледжни бошагъан джаш адамланы урунууну кенг джолуна чыгъара дипломла бериу болду. Быйыл къалгъан джылладан эсе кёбдюле усталыкъ алгъанла. Районлада бек керекли болгъанлары себебли тамбласында ишсиз къаллыкъ тюлдюле. Аны юсюнден айтады аграр колледжни директору, эл мюлк илмуланы кандидаты Матакъайланы Азамат. Нами вместе разработан и найден механизм такого эффективного сотрудничества. Мы можем сегодня говорить о том, что перед нами сидят квалифицированные специалисты, имеющие не только какой-то объём навыков, знаний по данной выбранной профессии, но и те люди, за которых мы можем быть спокойны, что они достойно вольются в ряды специалистов нашей республики, в ряды достойных граждан республики и нашей великой страны России. Джыл сайын да бу колледжден чыкъгъан студентлени кёбюсю эл мюлкде ишледе урунадыла. Бирсилери да окъууларын андан ары бардырадыла. Мен бошагъанма ма бу колледжни. Бек сау болугъуз ма окъутханлагъа. Бек сау болугъуз Азамат Ибрагимовичге, директоргъа аграрно-технологического колледжа, бек джаратхан эм. Сау болугъуз всем преподавателям. Алгъышлайма барыгъызны да. Ким болса да келсе бу колледжге, къайдам, сагъышлары боллукъ тюлдю. Джылдан джылгъа ёсюб келген джаш тёлю эл мюлк техниканы билирге, аны бла хайырланыб, джерчиликде, малчылыкъда да ишлерге тырмашады. Джер сюредиле, фермерле болуб, мюрзеу ёсдюредиле, эл мюлк битимледен да хайыр алыргъа кюрешедиле. Къысхача айтыргъа, джети тюрлю усталыкъ аладыла мында окъугъанла. Тоталаны Ахмат, Найманов Асан, Аракелян Михак, «Джангылыкъла». Миллетибизни эски эллерини бири Хурзукда бурун заманладан 400-500 джыл болгъан юйлени эмда бюгюнлеге дери сакъланыб келген терменни джашла джангыртыу ишлерин бардырадыла. Аны юсюнден бу репортажгъа къарагъыз. Хурзукда, Учкуланда, Къарт-Джуртда узакъ ёмюрледен къалгъан эски мекямла, миллетибизни тарих бетлери оюлуб кёзден кетиб барадыла. Аланы орунларына салгъан эмда сакълагъан бек къыйынды. Миллетибизни бир къауумлары алагъа сансызлыкъ этиб къарайдыла. Таб эс да бёлмейдиле. Бир къауумла ала тарихибиз болгъанын билиб, джанлары ауруб, джангыртыргъа да кюрешедиле. Сау болсунла, сансызлыкъ этмей, миллетибизни бурун замандан джашауун кёргюзтген мекямланы джангырта эселе, аланы ёсюб келген джаш тёлюге уллу магъаналары бар. Музейледиле ала. Ма аны себебли уста джашла тирменни кесине келтирирге, джангыртыргъа кюрешедиле Хурзукда. Алай а эски, бурун заманладан бери 400-500 джыл болгъаны алгъа устала ишлеген тирменни джангыртхан да тынч тюлдю. Сёз ючюн, ындыр агъачланы бир къаууму къанганы юсюне ташчыкъланы бегитгенди. Бирсиле мюрзеу къысылгъан кюлтелени башларын чыбыкъла бла, таякъла бла уруб тюшюргендиле. Бирсиле уа ёгюзле бла теплетгендиле. Былайда полну джарашдыра тургъан сагъатыбызда Сейитбий бла къангаланы эслеген да этмегенлей, былай ачыб къойдукъ кесибиз. Биринчи билген да этмейик не затла болгъанын, артдан къартладан соруб билгенбиз. Ол заман тындыр басхан деб болгъанды да, будай, арпа джыйылгъандан сора къачхыда аны бери айыргъаны, мюрзеуюн бир джанына, саламын бир джанына айырыргъа. Ма бизникиле, къарачай миллет, быллай зат этиб тургъанла. Кесигиз кёресиз, ташчыкъланы, хар ташчыкъны джарашдырыб, тешик этиб, тешигине орнатыб, бери чыгъыб кетмезча, алай бошнакъгъа салмагъанла, бек джарашдырыб, къаты салгъанла. Муну юсю бла теплеген этгенле. Бу былай хырттылыгъы бла будайынг болсун, арпанг болсун, аны бир-биринден айырыб, бери бюртюгюн айырырча аллай лагъым этиб тургъанла ма муну, машалла, бек, бек кючлю къыйын да салгъанла ма бу затха. Былай бюгюнлюкдеги лагъымла бла къарасанг да къыйынды муну этген. Ол заманда къой. Ол заманда къой эсенг, ол заманда бек аман уста, бек аман уста адамла кёб заманны, бек кёб заманны этиб кюрешгенле муну. Была кёб болгъанла, ну, энди биз табхан буду, бюгюнлюкде да къалай да болса, башха адамлада да бар эсе да. Ну, муну да былай бир джерчикге ариу салыб, Аллах айтса, былай келген, кетген, къонакъ болсун, кесибизден адам болсун, кёрюб, хапарын да билирча, къайдам, хапарын да айтырча, ким болса да, былайда адамладан болса да, не да джазыб салабыз, къайдам, алайыракъ этиллик болур, Аллах айтса. Эски мекямны джангыртхан тынч тюлдю. Андан эсе джангыдан ишлеген тынчды. Аны бурун замандача хар несин да юсюнде къояргъа излейдиле ма бусагъатда бу джашла. Артыкъ да бек тирменнге сакъ болургъа керекди. Юйню башында топурагъындан башлап, агъачына дери, къангаларын бирча этерге тыйыншлыды. Бурун заманда мюрзеуню бурулгъан эки сыйдам ташны арасында умун этип ун этгендиле. Алай бла кечиннгендиле. Бир 30 сантиметрге джууукъну ёрге кётюрген этгенбиз. Былай къарагъаннга, кёз бла къарагъаннга иги белгили, энишге чёгюп, тюбюнде томурагъы чирип кетип тура эди. Тёрт домкрат ёрге кётюрюп, уровеньге келтирирге кюрешип былайын. Тюбюне швеллерле салып турабыз. Ол швеллерлеге основной крышаны нагрузкасы, ол швеллерлеге стойкаланы юсю бла эмен къазыкъла салынып, юсюнден басарча. Эски буруннгу мекямгъа нагрузка кючлю джетмей, где-то бир 70% крышаны ауурлугъу ол швеллерлени юсюне басарыкъды. Аллай бир агъачыбыз да, стенкаларыбыз да сохранённо турууча, мындан ары иги турууча, ол дыгалас этгенбиз. Башы бла бир къат агъачы чирип тура эди, джукъгъа джараусуз болуп. Бир связканы полностью джангы ийип турабыз. Эндиги салып тургъан агъачларыбыз башына, ала уже потолочный агъачла барлыкъла. Аны бла уже крышасын былай джыйып башларыкъбыз акъырын-акъырын. Ну, анга дери да общий алып къарасакъ, бир 25-30% этилип турады ма бусагъатда. Энтда ишини къыйыны да, ауууру да, джумушу да энтда аллындады. Билмейме, къайдам, Аллахны болушлугъу бла, адамла да болушуп, къайдам, сау болсунла, Аллах кюч-къарыу берип, къарыулары болгъан джашла, кими материал бла, кими ачха бла, къайдам, кими ол керек, кими техника керек, къайдам, ким къарыуундан къалай келе эсе, болушлукъ этгенлей турадыла джашла. Ну, энтда бар да, къайдам, этиллик зат кёпдю, болушлукъ этиллик зат. Былай деп, ма бу керекди, бу керекди деп айта барлыкъбыз мындан ары да. Ол керекли затха кючю-къарыуу болуп болушама деген адам, Аллах да разы, биз да разы, болушханнга этерча джумуш кёпдю былайда. Ма бусагъатда современныйле болуп барыбыз да, кёп затны унутуп барабыз. Бу самый, мынга дери къарамагъанлайыкъгъа, мал сойгъан, мал юлюш этген, ма простой хар юйде билирге керекли, хар къарачай юйде билирге керекли бош затлагъа дери унутулуп турады. Муну бюгюннгю кюн, сёз ючюннге да, кесибиз къарап, ма былайда техника бла, баш бла да ишлеп да, бусун алай этсек, былай этсек деп, дыгалаш этип, алай кюреше турабыз. Буруннгула техникалары, башлары болмагъанлай, къол кючлери бла, балталары бла чюй урмагъанлайла этгенле бу затланы. А ол затланы керти буруннгулача этерге, Аллахды билген, бусагъатда хазна адам болмазды. Аны айтханым, миллет билирге керекди буруннгу миллетибиз къаллай миллет болгъанын. И бюгюннгю кюн анга кёре къарап, тилибизни болгъан юйде бир 90% десек да алдарыкъ тюлбюз. Орусча сёлеше сабийлерибиз. Орус мультиклеге къарап, бир-бири бла орусча сёлешип алай турады. Къарачай уже тилибизни унутуп башлагъанбыз. Ма бусагъатда мен сеннге хапар айта турама. Мен сеннге айтхан хапарны ичинде бир 15 процентин орус сёз бла хапар айтдым, джарашдырып. Къарачай алай болмагъанбыз да, къарачай тилинги унутсанг, ишинги унутсанг, мал юлюш этгенинги унутсанг, джыйын болуп чалкъы чалгъанынг, бары дуния бла бир джумуш болгъанды. Барын да унутсанг, уже просто атынг къалып кетерикди, къарачай миллет деген атынг. Андан сора ненг къаллыкъды? Сёз ючюннге, саулай къарачай миллет ма бу эски ёзенледен чыкъгъанды. Къарачай миллетибиз эски ёзенледен чыкъгъанны тышында да, сёз ючюннге, былай айтсала, ёзенден гитче миллетчик деп алай сагъыш этеди миллет. Къайдам, таныгъан, танымагъан. Тери ийлеген баш зат, дуния бла бир заты бек аман кючлю цивилизованный миллет болгъанды бизни къарачай миллетибиз. Технология болмагъанлыкъгъа, ол заманнга, бусагъатха кёре, бек кючлю билими болгъан, бек аман акъылы болгъан миллет болгъанды. Арты кёргюзтюрге излейди келгеннге, ма бу юйю бизни къарачайлыла 200, 300, 400 джылны мындан алгъа этип тургъандыла, ма былай джашап тургъанбыз деп кёргюзтюрге излейле. Саулай Европада быладан эски мекямла джокъдула, тёнгерикки мекямла болуп. Бизни миллетни эски эллеринде Хурзук сууну джагъасында сакъланнган тирмен халкъыбызны буруннгу бетин, джашауун, терен тарихи болгъанын да билдиреди. Соцаланы Ахмат, Халкечлени Ахмат, Аракейлени Михак, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бу ыйыкъда республиканы джеринде салкъынды. Булутла кёкню джаба да, джангурчукъ джауа турлукъду. Кюндюз орта тергеу бла 20-25 градус, кечеде 12-14 градус джылылыкъ сакъланады. Тау районлада уа джауум кёп боллукъду. Кюндюз 20-22 градус джылы, кече ол 10-12 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе уа хаба болуу игиди, джылыды. Бюгюн кюндюз 28-29 градус исси, кече да 14-15 градус джылы боллукъду. Кюн чыкъгъан джанындан салкъын аяз урлукъду. Къысха джауумчукъла джауарыкъдыла. Быллай хауа болум ыйыкъны ахырына дери тургъаны себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.